Malawi Today. Chenjezo kupita kwa ma-activists onse amene akulimbana ndi boma la Malawi Congress Party kunena kuti tikuyenera tikhale osamala ndi anthu amene tikucheza nawo. Siyense amene ati mano sende kwa ife ndiye kuti ndi m'bale. Siyense amene anena kunena kuti iwe tandipase namba yako ndikutumizire mainisi ndiye kuti ndi m'bale. Siyense amene anena kuti tandipasa akaunti yako ndiyikeko ndalama ndiye kuti ndi m'bale. Siyense amene anena kuti ndini mphaso yoti ndikupase chifukwa cha ntchito yabwino imene ukugwira ndiye kuti ndi m'bale. Ena ndi abale, ena ndi anyalukwe a Malawi Congress Party amene Lazarus Chakwera ndi nduna zake akuwagwiritsa ntchito pofuna kuthana ndi ma-activists. Tsopano zadziwika kunena kuti Malawi Congress Party yayika anthu ena ooneka kuti ogwira ntchito mboma ku maudindo akuluakulu, kaya ndi ku military, kaya ndi ku Capitol Hill, kaya ndi ma-activists awo ofoyirawa, kaya ndi ogwira ntchito maofisi osiyanasiyana, kuti anthuwo azooneka ngati kuti akupereka ma information kwa ma-activists, ndipo ma-activists akamalankhula zimene zija ndiye zizikhala ngati kuti zikukuza maubale mpaka ma-activists afike pomwe akhulupirira anthu amene aja kuti awa ndi abale ngati akutipasa zinthu osadziwa kunena kuti amene akuchitika paipo ndi pusipusi ndi nyambo, akonza ziwembu zosiyanasiyana kuti muzolowerane mukuchezako, kenako muzipemphana kuti bwera tikumane tikupase mphaso. Tili ndi mphaso, timafundisa takuona titakumana, iwe ndiwe munthu wabwino, iwe ndiwe munthu amene umafunira dziko lizabwino ndipo umayima pa chilungamo, zokomedwa pwirikiti, kenako ukangovomeza kuti tikumane basi wanyatu ukaona mbonaona kumenekoko. Ndimafuna ndichenjeze Comrade Ntanyiwa wa Limpopo FM. Comrade Ntanyiwa, ndayesesa kuti ndiyimbe nambala yanu sikupezeka. Ngati mwasintha nambala kapena kuti mwina mafoni anu ali off pa zifukwa zina, koma ngati pali anthu ena amene angakwanise kufikisirani uthengawu akufikisireni, ngati pali anthu amene mungakwanise kutenga uthenga kufikisa kwa Ntanyiwa, mumfikisire Ntanyiwa. Comrade Ntanyiwa, musamale kwambiri, mwakonzedwa chiwembu chachikulu kwambiri chimene ngati simusamala mutha kugwa nacho muukonde. Pali msilikali wina kuzomba amene mukucheza naye bwino kwambiri, akumabwera kuma inbox kwanu kumakha ngati ndi nzanu, ndipo iyeyi wakonza mphaso. Sindikudziwa kuti wakulankhulani Ntanyiwa kuti mukumane akupaseni mphaso imeneyi, koma ngati sanakulankhuleni akulankhulani kuti akupaseni mphaso. Ntanyiwa, mukangoyerekeza kukatenga mphaso imeneyi mwanya, chifukwa msilikali mu nthawi iliyonse imene mukumacheza naye iye akumapitisa china chilichonse ku State House kwa Chakwera, nkumamuuza Chakwera kuti Ntanyiwa tikucheza bwino panopa, zikuoneka kuti zikutheka, tikuzolowerana ndipo pali kuthekera kuona kuti kumana naye. Tikunena pano ndalama zatuluka kuchokera ku State House kupitisa kwa msilikali ameneyo, ndipo msilikaliyo akufuna kuti atenge anthu akeso akabisira, ndi iye akhali ngati wagula mphaso akupaseni Ntanyiwa muzina kuti mukumane mucheze, chifukwa choti pali zinthu zina zimene mumadalira. Sitikudziwa kuti zinthu zimenezo mumadalira kuti amakupasani ma information kapena amatani, sitikudziwa, koma munthuyo ndi wakuzomba. Ndiye musamale kwambiri Ntanyiwa ndi munthu ameneyi, chifukwa munthu ameneyi ndi namanyenye wa Malawi Congress Party ndi Chakwera. Akugwiritsidwa ntchito kuti inuyo akukoleni akhale ngati nzanu, kenako zakupangeni chipongwe. Mukuyenera kusamala kwambiri Ntanyiwa kumene muliko. Ma-activists ena onse mukuyenera kusamala kwambiri izi zomati kuti basi mphaso bwera kuno, mphaso bwera kuno, mphaso. Be careful, muzapasidwa bomba lili mu paketi, muzapasidwa poison ali mu katoni. Musamale kwambiri ma-activists. Boma la Malawi Congress Party ndi boma lopsa, ndi boma lokupha, limapha pogwiritsa ntchito mataktiki osiyanasiyana. Ngati sangakuphe physically, agwiritsa ntchito chiwembu, agwiritsa ntchito njira zina zake zosiyanasiyana kuti akuchosere moyo wako. Anthuwa ndi oyipa. Ngati sangakukwanise ku ufiti akupha pamaso ndi pamaso, ngati sangakukwanise pamaso ndi pamaso akupha ku ufiti. Anthu awa ndi oyipa kwambiri, ofunika kusamala nawo. Akonza anthu awo amene azibwera kwa ma-activists osiyanasiyana mu zina lopanga maubale
kumayimbirana mafoni, kumacheza, kumakutumizirani mathandizo, kumakhala ngati kuti anthu olongosoka, koma ali anthu ona kuti akufuna apeze ma information akumene mmakhala, zimene mmachita, kumene mmagwira ntchito, komanso mayendedwe anu, komanso akukomedweseni kufikira pa mulingo onena kuti mukopeke, kenako azikuwuzani kuti bwera ndikumane. Inu chifukwa chowakhulupirira muziona ngati anthu aja ndi abwinobwino, kungopita kumene kuja mbonaona. Antanyewa musamale kwambiri mwakonzedwa mbonaona kumene muliko, amene muli ndi kuthekera kofikisa uthenga kwa Antanyewa tafikisireni. Ine ndayesesa kuti ndiwafikire koma sindikutha kuwapeza, nkutheka kuti mwina akugwisa ntchito manamba ena kapena mafoni awo ndozima pazifukwa, koma uwu ndi uthenga wa emergency opita kwa Comrade Ntanyewa. Nchifukwa chake tikutengerapo mwayi wochenjezanso ma activists onse aboni kalindo abakiri Muluzi TV. Akukhala abakiri Muluzi TV ndi iyayi iyo ndi Comrade wamphamvu amene isanga kumane ni munthu chisawawa, koma sitikudziwa aboni kalindo chifukwa chakucheza bwino ndi anthu, chakukoma mtima, mwina muziti mukumane ni munthu chifukwa chomusangalasa osadziwa kuti munthuyo watumidwa ndi chakwera. So watch out anthu amene muzikumana nawo, make sure anthu akhale kuti mwakhulupirira, osangoti basi from nowhere zosadziwika bwino basi bwera kuno. Ambiri atumidwa kuti apange zipongwe munjira yokukomedwesani ma activists kuti mugwere muukonde, mukukomedwesaniko ndiye kuti inuyo munyengeka ngumaona ngati anthu andi abwino, kenako inuyo mukuzaona mbonaona. Choncho ma activists tonse tikwena tisamale. Ndiye iwe silikali amene wakuzomba iwe ukugwisidwa ntchito ndi chakwera koma mukomedwesa Comrade Ntanyewa, tikufuna tikuuze kuna kuti Ntanyewa sungamukwanise. Ntanyewa ndi munthu opsa kwambiri. Ntanyewa ali ndi chitetezo, ndipo simungagunde. Zimene mukupangazo mutha nazo mbonaona, zimene zozo mukaona nazo kothera. Palibe activists amene mupangeneza usiru ngati mwakhala mukupanga za chibwana nthawi ya mbuyo momwemo. Panopa tinakuziwirirani, tonse takuziwirirani mafilimu amene mukupanga, takuziwirirani. Ndipo musayerekeze, musazinamize kunena kuti mupanga chinthu kuti ati mukaphawe, sizitheka zimene zozo ayi. Takuziwirirani nafenso tikumayenda ochenjera kwambiri, tikumayenda okonzeka, tikumakhala okonzeka. Chilichonse chimene tikupanga tikumapanga okonzeka chifukwa tikudziwa kunena kuti tili mu nkhondo. And sitikukhala mophweka iya, musazitengati kuti kumakhala mophweka. So try yeserani zanu zachibwanazo, muona kunena kuti muthera nazo zinthu, muzingotha pang'ono ndi pang'ono, muzisowa mozi ndi mmozi. Winanso wako State House akudwala, nkhani yake basi kuseweretsa ma activists amakonzekera kuti akapange chiwembuso activists wina osatira zake wakumana ndi matenda azizizi. Mutha nonse pang'ono ndi pang'ono. Ndiye tikufuna tikuchenjezeni nonse amene mukufuna kumabwera kwa ma activists, kwa anthu omenyera maufulu muzina lopanga maubale, koma mutatumidwa ndi chakwera kunena kuti mutatumidwa ndi chimwendo banda, mutatumidwa ndi zikhali ng'ombe, mutatumidwa ndi akunkuyu, mutatumidwa ndi agotani mutatumidwa ndi achinamanganya ndi akuluakulu a MCP ena ndi ena, kuti anthu mwakomedwese ma activists akhale ngati azenzano, kenako muzapange zipongwe. Mutha chifukwa muzingotuluka akasipa kumangopita mozi ndi mozi. Ife sitikucheza ayi, tili pano paka 2025, sitilola kunena kuti mupangiza uchisiru ayi. Tikukudziwani ndipo matakitiki onse a MCP tikuwaziwa. Ma comrades, ma activists khalani osamala. Ine Blessings Chaima, Rosario Defenders Group for the Good Governance. Zikomo.